Hesrete. Îsu ke kot ra rae şî, penîye de çi maneno? Hesrete çiva wa, sona ero çinay? Hesrete husk a, hesrete nerm a, beznê xo çiva wo? Kemer a, dar a, ya kî uwa, va wo? Hesrete çiva wa? Eke vake welat, mordemî rê çi rindek yeno? Welat ra ke kot dûr, çi kuno ra mordemî vîr? Dewe kuna ra vîr, hênî kuno ra vîr, ma û pî, dek û kalik kuno ra vîr, yar kuno ra vîr, çi kuno ra îson vîr? Tayê qesey estê, mordem bêqerar verdanê. Îson nêzoneno sa vazo, cuavê xo çutir bido. Welat çiva wo, hard o, birr o, hêga wo, baxço, pul o, ko, sanik a, hekat a, kilam a. Welat çiva wo? Mordem ke welat caverda şî, çike welat kuno ra ey vîr? Pîyê mi qesey kerdêne, vatêne, pasayê vengê birvil ra zof has keno. Wazeno ke birvil ci rê biwano, o eve vengê birvil rakuyo. Rozê vengdo ra hostawo, vato, mi rê zern ra çatuya de rindeke virazê. Ez birvilê xo fîyon zerê çatuya zernine. Birvilo ke mi rê waneno, gune cayê xo hewl vo, rind vo. Hostawo pasay rê zern ra çatuya de rindeke virasta. Çatuya zern a, rindek a, bereqîna. Kam ke vîneno, heyran maneno. Vindeno qayîtê ci beno. Hama çatuye tol a. Pasay mordemê xo rusnê, vato, mi rê birvilê pêbijêrê biyarê. Mordem kote ra birr, nata bota dam nê ro, birvilê pê gureto, ardo kerdo zerê çatuye. Amrê pasay henî yo. Ey hen kerdo ke birvil ci rê hurdî hurdî biwano, o eve vengê birvilî rakuyo. Birvil nêwendo, hata su bervo, vato, ax welat, wax welat. Kam ke birvil gos dano, hen zono birvil nêwaneno, berveno. Ax welat, wax welat. Rozê ama, pasa bervayîsê birvî ra bêzar bîyo. Bîyo posema. Heredîyo vato, ez wazon ke cao rind de vindo, biwano, no nêwaneno, soder su berveno, vano ax welat, wax welat. Ravêrde şêro hala, welatê neyo wes kotî yo. Sene cao heneno ke ci rê sonde soder su berveno. Verdo ra, birvil bîyo sa, perro ra şîyo. Mordemê pasay kî menke kote ra dime. Birvil şîyo nîsto selvê since ra, uza rindek wendo. Birvil zerê çatuya zerrne ra bervo, selvê sincê huşk de wendo. Welat kemera husk a, welat sinco boyîn o, welat punê pulê va o, welat kerîyê hênî yo, welat boa kekevaşî ya, welat hesret a. Hesret a hama, hesrete sona ero çinay? Birayê mi hewes kerd, welat caverda şî Alamanya, vake uza kar esto, pereyî zof î. Zof hêsirîye dîye, penîye de şî. Şî hama reyna peyser nêame. Eke bêro, nafay kî besenêkeno peyser şêro Alamanya. Pîyê xo merd nêame, moa xo merde nêame, apê xo merd nêame. Seweta loqme non. Tayê waxtî kot werte, zewejîya. Ci rê çêneke Estemol ra dîye, rusnê. Uza zewejîya. Eke zewejîya, wa û birayê xo, ma û pîyê xo, derezayê xo loye de nêvî. Heto jû ra welat kuno ra vîr, heto vî ra eke bêro, pêcênê benê esker. Karê xo çin o. Honde serre savr kerdo. Nêame. Nêame hama welat koto ra vîr. Hesrete zerê îson der a, hama sona ero sene çî? Serre ke kote werte, veyve ame welat, şîye dewe, loye moa mi. Mi rê moa, aye rê visturîya. Tayê waxt têloye de mend. Veyve cêre ra şîye. Moa mi mi rê qesey kerd, vake, mi nîyada veyve gupikê telîyê herî cira kena, pîsena têra fîna çantê xo. Tayê waxt vinetune tey nîyada, nêzona ke se kena. Gupikê telîyê her telî yo, vîliku keno ra, rindek o, jû tuayîrî nêbeno. Mi rê henî yo, hama veyvike hen zonena, domonê qundaxî yo, pîsena têra. Moa mi pers kerdo, vato, o çi wa o, çêna mi? Veyve vato, dayê, lazê to wast, Hesên. Vake mi rê tey bîya. O se keno gupikê telîyê herî? Koto ra vîr. Gupikê telîyê herî koto ra vîr. Welat hesret a. Bilbil rê sinco husk o, qul rê gupikê telîyê herî yo. Eke namê welat darîya we, lawika de virêne yena ra îson vîr. Ax welat, welat, welat çiqa şîren o, hal ve hal destê mordem coru ci ra nêveno. Rasta xo nawa.